This is one of my little flows originated. It's a boy Jeremy, DJ, what's on the track? Faakalo fa aku isiyo sa muanga sa ilanga sa leo ole au anga ilang mua o kikiway na ngay pasa ole mafuanga fo ide ola mi kanga pamay de mo kama alo fa au anga ole ama kanga leo la so se kanga if you want to earn love to serve so this is the place we used to learn kasi bali maluang fa aku nang ikolisi nga fu may ide loko le kaiki uso ko fa finge iya e mga kuwa olo o ka ave ole kolisyo madua o ngaya o wa fa ape mafale ko olo o ku imay de papangawa ka u ke umali lo loko ke umali lo fa ko wa o ngame umene ngalo que amalo puleva amalo le tau ele ngalo le loto male ma fa fa I me alele sa e fai mo amalo a folo fatu ala fa I ngi kaya po ko ngingo o marum de fa solo o fugingo pa e ma wi lo kingo o malu a fo le se come on let's go nangonga fo le kinga o lo ngi do ko le fa inga kale a o awinga le poko a wa mi fo I o le kusa o ikikia sole a fa vai sa e kui mai fa ku mai fa amalo si mai sa ili si ai awa ka makuo lo ka kuai mai fa ya omba moli ya kulo ngai fa fikai ke lo ala vale fa inga tale ngalu wenga se ka uma fa ila ba ki uma kale ukenga sila mai le au le la mo fa afikai ya ku fa le au ke fa ngo fa afinga fo I lau susunga lasi me ngai fa de ngi kolisi o ka se ma kalasi you always say that I have to try fa mo mua le di iso se mea e fai o winga nga e de ma fa ngalo le loko ike mga o la vai da fa ngau kia popo ke lo a u afu o le po ka ko a o nga mea ume ka wi akwe de amalo puleva amalo le tau ele ngalo le loto male ma fa fa I me alele sa e fai mo malu a folo fatu amalo puleva amalo le tau ele ngalo le loto male ma fa fa I me alele sa e fai mo malu a folo Silang nga umafo sa mga ku ang ame ang mga wafai do aku fa afikai kele mo lengi mafukanga mangwiya o nga ilengi kausang